Maju-maju. Horas. Selamat kerja tahun man banda kerina. Nande bapak turang ras teman senina. Khusus nakam kerina anak kuta kendit enda bagai peras singgo pulung bas ingan enda kerina. Jadi sekelenda korate coba kam kira-kira uangnya uang masuk tahun enda. Uga. Lamar ke Cina. Ertoto kita makadong kari kerja tahunnya. Mergalah la Cina gelah kita makmurna kerina. Amin. Amin. Iya luar biasa. Tepuk tangan kita semeriahna lebih sekali kerja tahun tenda. Iya. Jadi rahni nama mandai kebetulan dengan lagu baru simbaru dengan kelendaran. Entah gue pernah entah lengah aja kari begindu jendam kari kundekan manbandu. Judulna Labo Banlitna nina. Maka entah jadi bagian dulu lagu yang gue baca searching du ibas YouTube ya. Jadi kamu gue nade biring dai krina. Oh oke, uga apa nade biring kangen dengan situ amal lebih, oke? Ya, Bang Uda, kidi kibot duana. Entah ku tami-tami lebih berusaha biringnya krina jenda. Entar mungkin kamu jaya berusaha biring. Banda kita tepuk tangan du si meriahna sekali ya. Iya enterem begengan sa. Araja halali berusaha biring. Beru karo. Beru giting. Beru tarigan. Beru tambar malam. Oke. Nande biringku perban kelang nakal du beyate ku kena lakal go pernah cine ku togan kata du ku ikut kelnya heru suruh kata du keleng ateku labu perban lina ibasaku nande biring maka ngasup aku bereman banu labu perbanditna ibasaku de biringku adi 10 bekasku mencari ku berewaluh banu. Mantap nande biring ibas kamu ase ku tunggahi kenang bas kamelihe ku sulangi kenang di biringku tangkas katangku tangkas syukurku ugani belas pakai bas pusuku jadi hatiku lagu berbandita ibasaku nandi biring maka ngasup aku bereman banu lagu berbandita ibasaku agingku adi 10 bekasku mencari ku berewang luh banu 10 bekas encari waluh man bandu nina si duwe pediak saja sekali kupak tertua aras engkawil malah bodali hari nade awe iya bujur melala ibalku sekali magang giliran nande karo dai halo nande karo oke mantap.
nande karongku berban kelang nakal dube adeku kena lakal ku pernah jine kutokan kata ku ikut ikut kel ngerusur kata kelang adeku lampu perbandina ibasaku di karongku maka ngasup aku bereman banu busur lampu perbanditna ibasaku di karongku adi 10 bekasku ancari ku berewaluh banu nade karongku dai bintang film nadai biring-biring pe ringut pe one aku kuakap si manis na belang-belang pertiwi deh Reverend Panguda ibas kamu ase kutunggaki kenang bas kamelihe kusulangi kenang jadi hatiku tangkas katangku tangkas syukurku ugani belas bagi bas musuhku jadi hatiku lampu perbanditna ibasaku di karongku maka ngasup aku bereman banu lampu perbanditna ibasaku di karona adi 10 bekasku mencari ku berewaluh banu lampu perbanditna ibasaku di karona maka ngasup aku bereman banu lampu perbanditna ibasaku di karongku adi 10 bekasku mencari ku berewaluh banu uga siakap kira-kira adi perbulangan si Gundarima bagian rata-rata ring melias dengan metami kerina yakin aku anakku tak kendik kerina khusus perbapan ali dan na 10 bekas mencari si wah si tengah berikan aku rumah si setengah hayangan cakari inamkan aku kede tua enape bagi kata-kata lagu Sindai Kang salah sada tanggung jawab perbulangan nandangi orang rumahna atau nandangi keluargana sada lagu si berjudul Maler Siti maka sekalian usaha nande 3 dari nande giting lape merga-harga Cina lo masalah taruhkan saja kuda atas sitikin sitik bagi kata kusikil ada lali sen bako bebacin bako apa lagi orang rumahku, aku orang rumahku berterikan apa yang gak tangan kamu lebih oke. Nanti 3 nih cantik-cantik kerina jago kerina dakan pagi-pagi berkat dan cari mulih tengah beri dahikan tegun siloloen ditiga gelak naula pagi hati tak mesui
bagi pola Erpangandas nandi tiga olah kam lupa olah moragi karena para ras pangidon tagi dia ngomong-ngomong pendahinku segedang wari rajin ada tiga dai dia siti si pepulung ini tiga emuli kelati manangine ku sayangi ciremindu bas mulih gue agi kakana ije tambarana latih gue dia bagai manangin dulu kekelangan gue lah tertandingi detiganku ajar bancina ngegelu gendra agi kakana bas rampus duwe sini aku edam salah sada contoh kalak tambar malam biasanya bagai adi nangdangin deharana melias payongnya kalak tambar malam kuta kedite bagai awe asal ngerlana deharane misinya emat melias kalak tambar malam meda tapi li kang sidik perampang nak kuda lepas dia Lid kira-kira berusi merawan aja dah baru ginting dah jakam dah kerina dike terem ke PJ maler siti bagi pola Arpangandas nandi ginti olah kam lupa olah moragi karena para ras pangidon tagi dia ngomong-ngomong pendahinku segedang wari dia siti si pepulung ide ginti emuli kelati manangine ku sayangi si remidu pas mulih kue agi kakana ije tambarana latih kue dia bagai kekelangan gue lah tertandingi denge ginting na ajar bancina ngegelu genda agi kakana mas rampus duwe sini aku ajar bancina ngegelu genda na de ginting na dengar babai teman dudi benari lah masalah keri kena saja dilengar telepon ini bas rampus duwe siniknya aku ya jadi si barang busura semua cuah mana bantah kerina tepuk tangan kita si meriana sekali iya busur